Mathai thai wari khul amada mapuraba kainarabi nupi ama macha ahunga leiramboire mama asina macha singsibu kaitena manam sing yonduna thaklami adubu nongmadi mama adu nupa amaga thengnabadagi aran wakhan khalaklame Ibema nanausinga ningthijana leiramuko ima ngana nakhoi achapo leiduna halake Chacha nakhoi ima budi warugunuko ima na nakhoi bu akpangom loidori ima di lamlanba kanagumba amagi nakta punsi chupagi leikrage ko Nupi asigi atema wakana masasingi karisu khalluba tawdana atopu nupa amada yum pankirami amaromda macasingdunadi mama bu halakini haina wana ngaijarami Ais, masigi yoshi, angang ama kanna kapina. Ahal laman ga leitaba jala, amukta yungi, pukkalamba sida. Ibungo nambu kapunu kaidorabage ima do halaklani aikhoigi achapasu mayam leirakaduine se tolose Mama suadagtri male, aina mama saduna hekta changlagi, masidi, aduga angangsingji chathoklagi. Ichacha, ima lakle, thong hanglo. Kanano nangdi aikhoigi ima natiye nakhonsu manadi Aidi, wakan tawdredana, adudi mamagi makonda nganglagi. Ichacha ima se kaithenagi wana halakpane khonjen se olibani angang dusu mabuk lalamlani ima chak thongage lao thong se hango lao asom ning chabe duna mama saduna changlakle maisu amatta thandabana changaklibadu mamani haina angang singduna khankre khwaidagi pikliba manaupa adu mabuk pithakki haina lawkre aduga hingchabe aduna makok thadatuna hatlaga pedek thektuna chaba hawlakle Makodu tabada angang aniduna hanglai Ima kaithendagi mai thanaba thawga leirakpra yamna mame aduga imana chariba duna karino chakchu yamna lami aikhoisu khara chage Imana kaithendagi hawai mangan khara leirakpagi ariyambani se Asum naharaduna angang atonba adugi kusa ama pirakle matamduda machi aduna lakliba si mamana hingchabini haiba khangne makhoisu soidana chakragani khanbada nanthongnaba pambai thirakle Ima aikhoi khong yamna hamninge khong amukta hamuge Yaroine aikhoigi amang sangdu yamna mami haiba nakhoisu khangliba natra tusin khochin tawgani hayeng nongalaga hamu Ima yadreba khangma ngamdreba aikhoigi khwangda thaurina pullaga imana pubiro Ichacha nakhoibu loirabro Loigadori ima ngaktang wali Ibungo imungde leiribasi ima nati hingchabini Aikhoi ani ima thiba thuna chatkrasi mathanga kumlamlaga chengkrasi Chacha nakhoibu loirabro thenglene laone Loigadori ima Ichacha
Nakoibu loirabro? I, Khumlakteena. Amukta yengukige. Iya, lakchayda. Nakoina chentana kayam sangna chengani. Hingchabiduna makoibu tanarakle khanglabada angang anidu umang phauduna mi taba mafam tana chele. Mi yamna taba mafam yoba hankibana hingchabi adasu laihore. Onthokna chakreda. Laina nanthokduna hek mangida. Aisi yamna pangkre. Haudi haugadaba matamniko. Chai. Abo ki thabak pumba aikhoi tawjage. Abona aikhoi image leifam amukta takpiyu. Hoi. Lao. Loiraga takiko. Ashomna ahal adugi thabak kaya makhoina tawbirami. Thabak loiraga amuk hangjarami. Abo, thabaksu loina loire. Haujikti aikhoi ima leifam takpiro. Nakhogi namagi leifambu aina khangbani he. Kadaidagi angangno mafamsi thadoktuna yam thuna chatko. Chalu. Makhoina changjaruba khudingmakta thabakti tawhallaga loiraba matungda thina adu mangangduna thadokpiraki. Akolmada ahal oiraba nupa amabu thengnarami. Bu thabaksu tawjage. Taw haiba pumba loina aikhoi tawjage. Mamage leifam takpiyu bu. Isu anigi mamadubu kadayda chakkribano. Ipugidi thabak amatta leitene. Kaithena chatkibani. Halaktribabu. Isu ani sitagi chatlaga thongan ani suba asida ikui driba nupi ama yum palaktuna leiribani. Maduda changlaga amukta yenguro. Ima. Ima nang nahankai aikhoi thiraktriba kaigino. Inaw atonbasu hingchabina chathokre. Ima aikhoisu thawai hingnaba chelakibani. Kadaidagi angangno aingonda imaga kaudana aisena koigi namani haiduna kanana hai. Ha, chakro chalo. Ima, karino haibiribadubo? Nacha aikhoibu masak khangbidrabo? Karino nupi angangshingsina hairiba asibo? Ashengbro? Nate. Ai makhoisi kanano haiba khangde. Asomna asungalnarakpana akolbada mamana asomna hairai. Phare adudi nung asi paiduna yumthaksi lanaba langu. Yumthaksi lanba ngamba aduna aigi icha oigadoribani. Aduga ngamdaba aduna aigi icha natte. Nung paiduna langbada machedudi khara aduk chaurabana lanba ngamlami. Aduga nupa macha adudi khara piklibana lana langba ngamlamde. Upai leitraba nupa macha adu mamabu warauna anakpa umang amada changkhirami. Ima, nachabu nushibidriba karigino? Haujik aina kari tawgadoribano? Baba nang lao ay yam wari. Chigi manakta chatuna chakana chage hairuge. Ibungo nangbu kadayda leiribano? Nangna haujik tawramdwise kaino? Ibungo. Chiche, ay
Chak yam lami. Chak khite chagi. Lao lao. Iche chak puthorake. Karigi cha. Mitoki chaka leite. Ngasaina ngangkraba aduda amuk laklibasina karigino ha? Yam thuna chatkro. Haisi chaduna ai ngasigidi lelage. Haying nonganbaga ichege nalda tumina changage. Ibunga nangbu kai chaduna leige. Ngaiko iche tumina ipagi chanaba cheng puthorake. Ibungo cheng si thongduna chawko. Chigi nangta adumang lauko. Ima uringaida chalo chalo. Chengse horen nundang chanaba thamlage. Mamding asida umang sidagi uhai kara thirugigi. Nupa macha aduna uhai wahi thiba chalingaida uchek ama laktuna cheng dulona chathokirami. Cheng dudi kada lekre. Cheng du aina uhai thiba chalingaida amata leramdre. Umangi sa ucheksingna charamlagani. Mathangdi thongaga chathuuko. Handak muksu mamanga chap manana thoklare. Oh, nang noire. Aigi cheng chathokliba asidi. Iya. Nang asidi aigi cheng chathokpagidamak aina hatuna chaba tare. Ngaiko, aibo hapigano. Ai nangonda khudop yaioiraba ama pige. Nangna thoku haiba pumba tholakani. Khudop tugi matengna nupa macha adu yamna nungairaba haibadu oire. Konungumna chawrba yumama su saduna manai masen thamduna leita laira kayabusu mateng pangduna leirakle. Aduga masisu laurure. Amaromda thabak ingkhang sufam nompham leiraktabadagi mamaga nupagadu yamna waba haibadu oirakle. Aduna leita laira kayabu mateng pangli tabada chalusi hainare. Adubu machani haibadi khanglamde. Ibung masa leita laira kayabu mateng pangi hariba nupa macha adu amukta unajageba. Hoi, changbirako. Mafam sida lakpu khudingmak loina changba yabagi ayaba pi. Changbiro. Macha nupa oiramlabada mama adudi ikaibaga nungaitabaka pumnamuk punsinkre. Wa machet amuk fong ngangkidre. Ibungo ipakpasi sufam nompham leitabadagi yamna wabadu oire. Yaragadi ekhoigi mateng amukta pangbiyu. Iyambasing lakliba ahan anisida sana lupa kaya piko. Ima nupa macha achina ima haina kaubadu ikaimanbadagi mama aduna khumba ngamlamde. Ima haina phadayam kaujarafa nangna khumbidaba. Nangdi aigi ima natti. Napan kabi minungsi khangdebeni nangdi. Iyambasing
ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫